Yawde non jooni au vif. No mi wiiri non, haray jentite moƴƴa o live mo moni e waɗde on ɗo, goɗɗum no arde. Si tawi bontaali, mi yeeti ka o reconduction waɗi, heɓuɓe ɓe reconduction ji ɗin no tawa e maɓɓe kanko Idi Amin. Mi anndini on non Idi Amin, Bala Samora, e Idi Amin, Bala Samora, e oya on non, comment s'appelle, Dansa Kuruma, e hombo kañum kadi ko ɓe tellen ɓe njowodo, wonɓe ka administration, ɓe fof ko hoɗo wooto ɓe iwi. E kamɓe e Khalil Wulaare, o wonaaɗo sonjeede on fewndo ni ka radio Jooma, Khalil Wulaare, njaatigiijo oya on nun wonno Lamine Guirassy, ka radio Espace o wonno, kanko wonno ari directeur radio Espace o. Ammara ko Masanta woni iwi ka maɓɓe. Mamadou Ba, Ammara ko Masanta, ko woni tokoraawo Ammara on ko mo Farana, Ammara Touré. On ɗo woni mo Farana, kono kanko na mo Farana, ko Masanta woni ka maɓɓe. O yi'ay baaben makko, Général Kelfala, ɓay feƴƴini ɗo, Allah inno ɓe yaafo, o yi'i ko Farana ɓe naɓno ɓe surroy. Ammara na mo Farana. Ko woni tokora makko, bon, wi'en ko Farana kaajo, ko woni iwdi ndin ko ɗa. Parce que ko kamɓe on fof woni système Sékou Touré on. Nane min ni on ɗo kan ɗum honno mawɗo waɗa ɗon ka délégation spéciale ko innde nden. E ko ɓe wiyete ko mawɗo Cissé, ɓe jammi ɓe non Janngo Cissé. Goɗɗum no fokkiti ɗo no arde. Suudu ndu nanɗon innde o wiyeteeɗo Dumbuya on. O suka wiyeteeɗo Dumbuya, Amadou Dumbuya, hino soodi. Ko kanko Mamadi jeyi ndu. Ko Mamadi jonni mbuuɗi ndin ndu sooda. Rewi e makko kanko fii yo suudu ndun soode, ko fii ɓiɗɗo makko gorko on ndun suudu soodana. Jiwo makko on, Manjuuli, njano makko on, on hino soodana suudu Suisse. Ko moni e wewlude kon ɗo non, o yi'ay golle ɗe men waɗata ɗen, si Allah jaɓi, dans les jours à venir. O yi'i tun scandale ndu suudu ɗo, o yi'i kadi ɓe ittii mo. Fuite suudu ndun kañum kadi ko waɗi ko kamɓe wonɓe ɓen ka présidence ton galdi. Haa fii fuite mayru o waɗi. Wi'eteeɗo Ousmane Doumbouya no ton, mo ɓe inata ko kotiraawo makko kanko Mamadi Doumbouya, wonɗo ka présidence. Mo tawata eɓe mari kadi wi'eteeɗo on Papa Fofana, ko kamɓe ɗo ɗiɗo hawri, kamɓe ɗo ɗiɗo heɓi gacce nder ton haɓidi. Ɓe humpitii non oo suka, mo tawata ko kamɓe woni sabu Mamadi anndi mo. Parce que on suka wi'eteeɗo ɗon Amadou Doumbouya, ko Jakaria Coulibaly atii mo addude. Amadou Doumbouya on ko Jakaria Coulibaly, fewndo wonnoo ka ministère des hydrocarbures, o mo ɓe naadunoo ka kaso, ko on addunoo mo ko walla mo interprétugol texte ji ɗi o marnoo ɗin e anglais, parce que kanko he's fluent in English. Ko wowlata kon anglais makko ne, nde laaɓi pos. Donc o addi mo non, o waɗi mo petit um makko. Yo ɓeeɗa non yi'u kun petit um ɗon taw kun kun profiti e système kañum laamu Monsieur Alpha Condé ngu. Ɓe yi'i oo ɗoo non jooni ɓannitaama haa tawi ko ɓannitaa ɗon non jooni o waawi kanko suuɗde suudu. Ko ɗum waɗi si ɓe memmini fii affaire ndu suudu memmini. Sinaa ɗum fii affaire ndu suudu faamotanoo ko un grand secret d'État wonnoo ɗon. Donc Amadou Doumbouya ittiraaka fii parce que Mamadi no faalnoo mo ittude. Luttuno e Mamadi tun o itta parce que ni so ɓiƴƴaama tun anndoto ko Mamadi jeyi suudu ndun, ko Mamadi rewi e on ɗon investisi, couvri fii wota annde opération mo woni e waɗde on suudu ndun sooda Texas. Ko on waɗi ndu sooda. Na on affaire. Kono o yi'ay dans les jours à venir, o yi'ay anndon détournement ji ɗi ɓe woni e waɗde ni, e ko honno ɓe woni e détournirde, ƴetta waɗa inɗe yimɓe à l'étranger. Mais en recensude fop si Allah jaɓi jawle maɓɓe kala ka ɓe yehi ɓe jonnoyi. Ko ɓe soodi Sénégal, ko ɓe soodi Côte d'Ivoire, kala ka ɓe yehi ɓe soodoy. Ko ɓe soodi Maroc, ko ɓe soodi Algérie, ko ɓe un peu partout, kala ka ɓe yehi, ɓe waɗo investissement. Fop si Allah jaɓi jawle Lagine ɗen ɗe hettoto. Donc artugol non e ko min ni on ɗo reconduction ji waɗi. So yi hanki miɗo attaquude ɗo France. Mi memminani en hanki en front par rapport e France on. Ko parce que kanko Idi Amin o yehi o négocie fii waɗugol coup e hoore makko kanko Mamadi Doumbouya. Mi wowla ɗum ɗo ɗum e pulal. Mi alaa wowlude e français. Bien que miɗo anndi ɓe aray ka live ɗo, ɓe heɓay kadi firanoowo ɓe. Kanko Idi Amin, no woniri non coup on ka waɗanoo ko kanko duwanoo wonde président. Yer ko o retandi iwgol kon Kiba o ara o hewta. O tawi hannde kadi bousculade waɗi nder ton, tawi si koye laamu ngun continue, ko maa ɓe jaɓa sukaaɓe ɓen ka armée fii yo waawu sutende ton, tawi ko maa yo wi'e ko kanko Mamadi Doumbouya hikkoto yeeso. Hiɗon anndi non mi yeetinoke on ko ɓe kankan ɓen finansi. Kanko Lansana Kouyaté, ko kanko jonni ɓe moyenji fii ko ɓe, si on ndaari vidéo ñande ko o waɗuno, ka ɓe woni interview ɗon Monsieur Alpha Condé. Woɓɓe aray naata ɗon tawa ɓe landaade mo, ka ɓe woni e yewtude ɗon, goɗɗo wowla ɗon fii otowal, ɓe inna ngal otowal ngal alaa carburant. Ñande ku on waɗayno, otooje groupement de force spéciale on wooduno hari ɗe alaa nden ñande carburant. Hari mbuuɗi ɓe lanniri fes hari alaa. Donc, il fallait heɓe on joginooɗo mbuuɗi ko finansa ɓe fii yo ɓe waawa yaltinoyde nden ñande moyenji ko ɓe waɗiri ɗin déplacement ji maɓɓe. Information ji ɗi men jogii ɗen non, ko kanko Lansana Kouyaté débloquunoo ɗin mbuuɗi ɗon finance fii yo ɗum ɗo waawa waɗde. So yii hannde ɗo constitution ino retarde yaltinegol, ko parce que ino tawa e ɗi ɓe galdi ɗi nder ton limitation d'âge mo ɓe waɗi on à 70, alors que non kanko à 70 haray o éliminaama. Kanko Lansana Kouyaté. Fii non ɓuttingol mo ɓernde nden tawo, ɓe jonnuno mo kanko quatre portefeuilles ministériels. Goo tawo o heɓi yimɓe tato reconduisaaɓe. O heɓi François Bruno kañum kadi arɗo. Donc ko ɗum woni poste ji makko nayi ɗin. Morissanda ko kanko, Mory Condé ko kanko. E mi yeggitii troisième jon. En tout cas, reconduction ji waɗaa ɗin. No tawa e ɗin ɗi o reconduisi yimɓe tato, kanko tun, Lansana Kouyaté. Ko min o yiyataade kon ɗo non. Média gooto suustaa wowlande ko moni e wowlude ɗo ko. Naa kadi ɓe fow anndi ko moni e wowlude ɗo ko. O anndi min si mi wowli goɗɗum mi hawjataa. Justement, mi faala en heɗita ɗo audio. O heɗitike ɗiya pulal hankin. Ɗiɗi mi waɗuno hankin e hoore Monsieur Bawuri. Mi faala ɗo non on heɗito audio mo mi waɗuno. Rowani wa fewndo ɗo kadi exactement en mois de mai. Ko mi waɗuno e hoore monsieur, mois de mars plutôt, mi waɗuno mo. E hoore kanko, e hoore makko, kanko Usu Zagalo. Jentitee ɗo on tuma ko mi wowluno kon. Monsieur Ousmane Gawal, ko yewti ko. Fii no yen faamu moƴƴa, mi faala yon pooɗu noppi moƴƴa, heɗito ɗon ɗi audioji ɗo. Ɗi tawata en remay ngesa mbanno ma waalori non. Pooɗe moƴƴa non noppi moƴƴa. Surtout mi inviti ɓe UFDG ɓen argol moƴƴa heɗito nde yewtere an ɗo. Ɓe heɗitoro lan non. Saakitee moƴƴa live on. Identifié moƴƴa musiɓɓe mon ɓe annduɗon ɓen hino ka parti UFDG. Ɓe ara ɓe seeditoo ko mi woni e wowlude ɗo kon. Nayi ɓe nanu parce que hiɓe mari orgueil ka UFDG. Hiɗo yi'a ɗo kontiji fooji no sirkila nder ɗo. Ko woɓɓe tawɓe wowlino toola haalaaji ɗi tawata hannde ɗo hiɓe hersi ɗi. Tawooɓe non hiɓe hersi yo yi'e hiɓe e live am min. E hoore ko ɓe woni e wowlude kon fof e hoore an e nder plateforme ji. Maa e jondeeji ka yimɓe jooɗii no yewtude. Ɓe wowlanmi haalaaji, ɓe tukkanmi, alaa ko ɓe wowlata e hoore an. Ko fenoowo, fusu o anndaa. Ko woni e wowlude kon fof naa goonga. Ko ɗaɓɓoowo ka ñaama, ko vueji ɓe woni. Ko wowli kon fof ko fenaande. Mais hara ɓe anndi ko si ɓe arii ka an ɓe renseigno. Ko mi wowli kon fof hiɓe yoyde après, ɓen hino ka nder live ɗo. Ko honɗum mi woni e wi'irde non yon identifie ko yo ɓe seedito wondema on nodduno ɓe, yo ɓe ar ɓe heɗito ko mi wowli ɗo kon. Parce que ko mi woni on heɗintinde ɗo kon ko lebbi 12 ɓaawo ɗo mi wowluno ɗum. Hannde ɗo kadi miɗo wowlude goɗɗum. Ko tawata miɗo torii Allah. On wattana yila e muɗum ɗo e laawaade no laaworinoo ko ko mi wowlunoo ɗo ya 12 mois. Mi waɗani en ɗo ko mi wowlunoo ya 24 mois. 2022. Fuɗɗoode hitaande nden. Curieusement, ko à peu près e ɗi période ji ɗo mi yaltata mi hiitoo. Mi wowla piiji ɗi tawata Allah waɗa mi hawrita e majji no mi wiiri non. Nde miɗo ara waɗa ɗo live, mi yetto on si mi hawriti, yetten Allah, kanko waɗi mi hawriti. Na doole an, na mbawdi an. Ko Allah woni e waɗde mi hawrita. Min ni si mi faljii non, annde neɗɗo on timma, haray mi falju. Malheureusement non, no woodi woɓɓe wonɓe e arde ɗaɓɓitugol tun no yaltintinira wondema ko mi fenoowo. Wondema ko mi wowlata kon, yiida, na fus, ɓeynata on heɗo mo. Ko ɗum waɗi si ɗon anndi e saaye audio ji an interdisé no e plateforme ji UFDG. Waɗunooɓe non curieusement e nder on contrôle 100%, woɓɓe e maɓɓe galdanooma haa yalti nder ton, maa yaltinanooma. Hannde ɗo woɓɓe maɓɓe no communicande partiiji goo. Maa hay si alaa communicande partiiji goo, hino yiltitaade hannde ɗo critique kañum on parti. Ko ɓen non wonnoo e hollude faamina kañum no yiɗi parti o, no yiɗi Alhaji Sellu. Ko ɗum waɗi si ɓe waɗa campagne de dénigrement et de sabotage contre moi. Parce que mo no faalaa warde bare mum wi'ay ndu feeti. Sa wii ndu feeti, fof ara e wallito ma. Puisque non, Objectif mo wonɗe waɗde ɗo, no mi wiiri non, na Lajji Sellu mo woni e waɗande combat. Na UFDG mo woni e waɗande combat. Ko FRAPP on mi woni e waɗande combat. Oɗo non FRAPP no wi'i non ko Front républicain pour des actions patriotiques, c'est pour toute la patrie. Ko la Guinée fop. Kono Allah on da'ano no andinta waajota musiɓɓe ma ɓatti ɓen. Ko ɗum waɗi si ɗi lebbi ɗo fop miɗo yewtude e pulal. Malheureusement, yimɓe ɓen ko woni arde ko ittagol wula kan. Ɓe laa arde ɓe ƴooga kon ko tawata si weeti bimbi yo ɓe yarnir ɗum ɗo ngesa maɓɓe ngan. Si ɓe yarniri ɗum ɗo ngesa maɓɓe mban, ɗum ɗo fuɗa goɗɗum ko tawata en fof ko ɗum ɗo woni en soñude. Mi aray ɗo miɗo moni. Monano ɗon lan ko mi moni kon, on alaa yiide ko moninimmi kon. Ƴetton ɗum ɗo mabbinon townon, ɗum ɗo wona sabu campagne wi waɗa ronkon nanude, ma ronkon gollitirde ko mi yewti kon. Awa hannde ɗo no miɗo yiltitaade ko tawi woɗɗa. Parce que kanko Zagalo himo fokkintini goɗɗum ko tawata, vous risquez tous de laisser des plumes. O aray o rusa ɗo ɓurɓe ɓen. O laawora ɗo ko tawata kon o haanaano laaworde, tout simplement parce que on heɗitaaki tawɗo no anndi, no humpiti ko ɓe woni e waɗde nder ton kon. No anndirɗon non himo mari wonɓe ka nder parti mooɗon UFDG fewndo. No humpiti ko wonɗo waɗde kon fof ɓen hino yiltitaade yaa yeetitoyoo mo. Ko non menen kadi men jogori wonduɓe e maɓɓe ton kamɓe ka nder système ton. Annduɓe ko ɓe woni e waɗde ɓen fof tawɓe ko ɓe ari ɓe suuɗi wo ka ɓe mari ɗon ko ɗon menen men woni e hettude. Wonde hay e koye mi woño ɓe joƴƴina ko ɓe faalaa joƴƴinde kon. Ko pulal non mi woni on e yewtude. CNRD on. Jibi ka daƴƴere maɓɓe France. Haa ka ndi ari ndi hewti ɗon ka ɓe woni ɗo. Haa no ɓe woni e waɗirde ɗe fewndo ni senngo Angola. No ɓe woni e joƴƴinirde ni senngo Sénégal. No ɓe woni e ndaarirde ɗo ni hannde Rwanda si ɓe waaway kañum kadi heɓude ɗon jonnde. E no ɓe woni e ndaarirde ɗo ni New York ɗo. No ɓe joƴƴinira ɗo Bronx, Brooklyn, Queens. No ɓe joƴƴinira ɗo kañum kadi on réseau maɓɓe mo tawata si innoyaama congrès ji ɗin no arde. Ko information ji mi woni on e jonnude ɗo. Ko non woniri menen kadi kala ka ɓe inni ɓe joƴƴinde cawlun maɓɓe koye men dirnu goɗɗo e amen ɓe joƴƴina ɗon cawlun kun. Nde kon udditee men seedoo ko woni nder ton kon. Nde no sennditee geɓe ɗen naɓe men tawa menen tigi e sennditooɓe geɓe ɓen. En d'autres termes, men lummbina ɓen wuyɓe ɗon, meɗen yiltitaade non hannde ɗo ɗo tan onon tefooɓe ɓen. Jentitee moƴƴa ko toola woni on e wowlande ɗo ko. Taw ndaara min. Taw ndaaro FRAPP on. Jentitee ko mi woni e wowlde kon. Yiltitoɗon e ɗii ɗi mi woni on e heɗintinde ɗo. Eɓɓindiron ko mi wowlunoo on tuma kon e hannde ɗo. Fii on waawa anndude ko ko mi woni e wowlude hannde ɗo kon kañum kadi fii janngo. Jentitoɗen. Hara mi heɗitono hakkilan ɓernde. Mi weltanike ɓe, mi heɓi retour ji moƴƴa, très positif, direct mo mi waɗuno on nde ñande. Ka mi alerti, mi avertisi e agissement ambassadeur jo France on Conakry. Woɓɓe e maɓɓe hay e noddimmi ton, jonnimmi confidence ji, ko honɗum feƴƴino e rencontre on. Ɓe jonnitimmi goonga e mum, ɓe ɓeyditanimmi kadi e goɗɗi goo ɗi mi anndaano. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, ko ɗum ɗo faalanoɗen, ko fii yo moƴƴu, naa fii yo. On nanii miɗo wowla ɗo fii ambassadeur on. Ka mi woni e waɗde o live ɗo, mi humpitaama, o ittanooma. Mi henndaaki taw note confirmuɗo o ittaama on. Mi henndaaki mo taw. Ko piiw non ko min lanndino ya bientôt 2 ans. Gibi menen ka FRAPP min lanndi yo ɓe ittu mo kanko ambassadeur on. Fewndo ka Sylvain Itté wonano itteede Niger ɗo, ko kanko ɓe wonno fokkintinde addugol Lagine. Fewndo ma on, coup on waɗi Niger. On anndi non coup on ko mois d'août mi sikki o waɗi Niger. Tellen août, oui, en juillet, août, ko tellen ɗon coup d'état on waɗi Niger. Kono ɓay ɓe tarbondiri haa tellen mois de septembre, octobre, fii no o raɗore kanko Itté, ko Lagine ɓe fokkintinnoo mo. Mi henndaaki non taw note de service innuɗo on o ittaama, e note de service innuɗo keso addaama on, e ko honɗum woni background on keso addaaɗo ɗon. Mais ɗon annditi min non no woodi piiji tati no menen organisation amen FRAPP on. Ko men lanndi haute autorité ji ɗin France. Ko mi woni e wowlude ɗo ko non yimɓe aray haa wo ɗo goy nannga wi'ugol ko extrapolation toola woni e waɗude. Yiltite e ɗin live ji ɗi mi waɗno on tuma fii en ka on waawataa henndaade ɗo hannde page on, on waawataa mo accédude yi'on ɗin vidéo ji ɗi mi waɗuno. Fewndo yimɓe ko wonno wiide ɗo Macron soodii lan, ko communication ji Macron mi woni e waɗude, ko mi impérialiste yo, ko mi ɗum ɗo e ɗum ɗo wi'unooɓe on tuma ko panafricain ɓe, ɓe anndaano e ko men wonno. Si ɓe annduno ko ɓe wonno, ɓe attaquataano lan. Kono c'est pas grave, yeeso ittay kumpa. Jentitee ɗoo non kon ko mi yewtunoo on tuma. Heɗitoɗon moƴƴa, eɓɓindiron ɗun ɗoo e ko fewndii kon. À date, hay si no woodi ton ɓe appréciaali yewtere an nde no mi waɗiri, kono woodi tawaaɓe ton e des responsables, non des moindres, nodduɓe lan wi'i, weltike ko ko mi alerti ɗoo. Kamɓe kadi hay ɓe yiino sifa mun, ɓe critiquii sortie mo Alaji Sellu waɗnoo on, kono jooni ça va se régler à l'interne. Woɓɓe maɓɓe inni hay e sifa ɗii ɗoo, yo mi yeeto ɓe ɗi ka gunndoo, hara mi yaltiraali ɗi e kene. Mi anndini ɓen nde miɗo ara ɗoo e kene wowla goɗɗum, haray mi essayino taw ka gunndoo yewtugol ko tuma ɗon essuie si mi addanoo sur la place publique. Mi jonni ɓe kadi seedeeji haa ɓe yi'i ɓe faami, mi alertino, mi jonni ɓe kañum kadi goɗɗi hay e capture d'écran ji ɓe mi contacti to mi wowlani nde yewtere ɗoo. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Aw hannde ɗoo kadi, seene heɗitoro lan hakkil. Parce que mi averti say o woni. Fii yo en ƴettu disposition ji anndon, parce que lanndal ngal lanndiɗen ngal ko honɗum? Kon ko Ousmane Gawal wowli ɗon e média. O inni wondema o artay ka parti. Exclusion makko on o haajaaka mo. Kanko congrès waɗoyte, hay jooni mo considéré hoore makko jeyaaɗo UFDG. Woɓɓe inni, est-ce que ɗum no waawi laataade? Lannditiɗen ɗoo. Waaway laataade, waawataa laataade? Est-ce que risque alaa ton mo tawata UFDG no exposé on risque ɗon? Saakitee moƴƴa yewtere nden, heɗitoɗen ɗoo audio ji. Fii no yen faamu moƴƴa jaabagol ngal lanndal ɗon. Heɗitoɗen tawo kon ko o wi'i ɗon kon. Haa gasi nanen, ɓenndinen hakkille mun, yiltitoɗen non e origine on, ko honɗum addi haa o waɗi nden yewtere ɗon. Donc, jentitee nde. Donc, il y a jamais de contact avec Alpha. Non, c'est-à-dire que s'il y a des contacts avec Alpha, pour dire qu'il a des contacts avec Alpha, c'est pour déstabiliser le parti. Mais j'allais le dire publiquement. Il y a jamais de contact. Quand je suis sorti de prison, on m'a dit oui, c'est pour payer. Mais qu'est-ce qu'on va me payer pour déstabiliser ? Tu vas déstabiliser le parti en faisant quoi ? Parce que là, j'ai jamais eu de contact avec Alpha. Attendez. Non, non, ça n'a pas eu. Ok. Qu'est-ce qu'on va faire pour dire qu'on crée des conditions de déstabilisation ? Ça veut dire quoi, déstabiliser Alpha ? Nden no yewtere no wi'i ɗoo, ko e émission Grande Gueule o waɗi nde yewtere. Ngal lanndal ngal o lanndaa ɗoo, ko fewndo ɓe wonnoo ka kaso. Hiɗen annditi ɓatakuru yaltuno, ndu ɓe innunoo La Tribune. Fewndo tawnoo élection ji ɗin waɗi, résultat jonnaama mo tawata en fow hiɗen anndi naa résultat goongaajo on. Hino cippireede, hiɗen wi'ude. Saakitee moƴƴa direct on, anndino en ko en jelo woni e ndaarude. Inviton kala mo annduɗon ko responsable e nder parti on. Mo tanƴini, miɗo anndi haray Hajji Halimatu no ka live ɗoo goy. Miɗo tanƴini, miɗo yeli yo taw ɓe nder ɗoo. Yo ɓe seeno, ɓe heɗitoo moƴƴa, moni e yewde ɗoo ko. Ɓe annda, hannde ɗoo eɓe risque njano. Merci beaucoup, Bouba Sow wi'i 1500 personnes. Mi faala yo 2000 personnes au minimum yo ndaaro o live ɗoo. Miɗo anndi niɓɓii goy. Mi faala yon saakito o live ɗoo. Miɗo mari ɗoo confidence, miɗo mari révélation ji très troublantes ɗi mi faala en waɗande ɗoo. Mi habbanooki hay 1000 personnes yo ndaaro o live ɗoo. Mi habbanooki ɓay nayi mi fenan o. Sabandema ko mi tawata ko miɗo anndi Facebook ino comprimi fewndo nombre de vues ji ɗin. Ɗimmel muɗum hiɗen anndi wonɓe Lagine ɓen hiɓe waɗana restriction fii wota ɓe ndaaru live ji toola ɗin. Page ji toola ɗin no waɗa e nder plateforme ji ɗi tawata hiɓe waɗi restreint ɗi tawa ɗi yiyotaako Lagine. Si on faalala ndaarde net Lagine, active VPN. Hara waɗon hina Lagine wonɗon. Ko ɗon waawtola ndaarde onon wonɓe Lagine ɓen. Sennditee ɗum ɗoo kadi moƴƴa jamaa on annda. Mo no faalaa ndaarde contenu ji toola ɗin yo active VPN wa fewndo ka wonnoɗon ɗon. Mi wowlii ɗoo min ni internet blokiraaka e huunde sinaa fii toola. Yimɓe ari inni ko miɗo towni fii hoore an haa feƴƴiti miɗo mabbini. Jooni non, yeeso ittay kumpa. Jentitee ko woni e wiide ɗoo ko moƴƴa, ko mi wowlunoo kon par rapport e on tribune. Ko wi'unoo déstabiliser parti on en étant à l'intérieur. Question mo Lamine Guirassy jonni mon, jentitee. Reconnaissali Alpha, e reconnaissali gouvernement makko. Wonɓe ɓen ka kaso yaltinte ɓe hetto. Ko fewndo ka wona wenjeede ɗon, ɓatakuru yalti ka prison. Ndu jannguɗen, annduɗen, tato siñiindo e hoore nayo ɓen. Ɓen tato ɗon ɓe wi'i kamɓe ko ɓe ouvert au dialogue, yo yewte. On tuma non menen tigi yalti ɗoo furñiti ko honɗum feƴƴi nder ton. Ko honɗum waɗi si tawi ko tatooɓe ɓen siñi, gooto on siñaali. Haa mi yeeti e on fewndo Alla hinno baaben e kañum monsieur honorable Sellu Balde feƴƴini. Ko honɗum feƴƴunoo hakkunde maɓɓe kamɓe tato, Alhaji Sellu e tokora mum Sellu Balde e kañum Usmaani Gaawal. Ay mi furñitii ɗum ɗon haa gasi. Humpitiɗen wondema kanko Usmaani Gaawal ka woni ka kaso ton, har no marno problème nerf. Ɓe anndi ko sportif jo. Sabu non ko tawi kon ɓe alaa jinndude moƴƴa ka nder kaso ton. Ko ɓuri kon hiɓe jooɗi, tawi hannde kadi o fuɗɗike heɓude crampe ji. E wonno noddude on tuma médiaji ɗin ma rewa e yimɓe, winndana ɓe message ji, yo ɗum wowle ka médiaji. Wonde maɓɓe dankaaka kamɓe wonɓe ɓen ka kaso. Ko kamɓe woni e ɲawndude hoore maɓɓe, kamɓe woni e ɲamminde hoore maɓɓe, hiɓe abandonna nder ton, fii maɓɓe yeggitaama, ɗum ɗoo fow himo wowlude. Mediyaaji ɗin ɓay wowlii ɗum, Monsieur Alpha Condé contacti mo ka nder kaso ton. Lanndii mo ko honɗum o faalaa, o inni wo o faalaa ka o fonta koyɗe. Alpha Condé inni mo, ko waɗoton kon ko simple, hannde ɗoo hiɗon waawi yaltude. Kono si on waɗaali goɗɗum nder ton, mi accay on mi jogoo on nder ton. O anndini Monsieur Alpha Condé wonndema naa kanko tun. Si luttuno e makko kanko tun, haray no winndino lettre, mo yewti non kadi ɗum ka nder o discussion ɗoo, mo tawata hay si mi waɗanta on fof, on nani ka wi'unoo ɗon kanko. Si tawno hino haanunoo ka winnda lettre d'excuse et de pardon, fii yo yaltu ka kaso, o waɗayno. Et puis so yalti kanko haray no haajanoo kay ɗum. Parce que après tout, ko kanko wonnoo ka kaso, ɗum ko go'o. O inni, on n'est jamais un grand gaillard lorsqu'on est derrière les barreaux. Ɗum ko goonga makko, ko goonga non. Goɗɗo ka o mari goonga wo, ka o mari doole wo, ka o suusi reedu wo, si o wattiroyaama tun ka ɓaawo baafal, hannde kadi o yewtay ko laaɓi, o yewtay ko newi so o yalta nder. Ɗum non ko goonga makko, eɗen fottiti e muɗum. O inni non ko honɗum metti mo. Ko ko nani Alaji Sellu invitaama e média. Ɓe lanndaa ene a négociida e Alpha, fii yo ɓe kasooɓe ma yaltu. O inni wo himo wakkilii maygol, kono o waɗataa ɗum non. Alaji Sellu yewti ɗum, kanko non Usmaani Gaawal, o inni ɓay o nanii ɗum ka nder kaso ton, metti mo moƴƴa. Ɗoo non yo nande ɗum ɗoo, hakkunde ka o nani ɗum ɗoo, e ka o yewtidi e Monsieur Alpha Condé, Monsieur Alpha Condé yeetii mo ko honɗum waɗetee. Wooduno ka Monsieur Alpha Condé holli mo, wonndema min seede on, so waɗii ko mi wi'i ko mi waɗanay on o goɗɗum, o ƴetti velooru ka tawata jooɗoto pedalaaɗo ɗum, o naɓani mo nder ton. O nanii non ka audio ɗoo, ɓay kañum e Lamine Guirassy lanndike mo si tawii contact waɗii hakkunde makko e Alpha, o inni contact waɗaali fes hakkunde makko e Alpha. Mi yiltitoo oo audio ɗoo, parce que ko contre-vérité woni ka wowli ɗoo. Lanndal ngal kañum Lamine Guirassy lanndii mo. Mi defiya mo ɗoo non, yo yaltu, o yedda. Fii on vélo mo tawata o jonnaama ka woni ka kaso nder ton, ko hombo woni ka soodani mo ndun vélo ndu o jooɗotonoo o pedala? Hannde kadi, mi reytira kadi kon ko mi defiyunoo mo nden ɲande ɗon. No gasa on suivi hannde émission Au fil de la semaine. Goɗɗo addanii lan émission on hannde, finugol an ɗoo ko on émission mi atta addaneede. Ko wi'eteeɗo Dawda Mohamed Camara animi mo. Journaliste goy no invita ɗon. Ko mi yeggitii innde journaliste on, ko wonɗo, mi sikki ko wonɗo gollude ka RTG. Mi sikki ka RTG woni. Faljitee lan moƴƴa innde makko nden ko, si Diana ino nder ɗoo, no gasa sa Diana waawayno la wallitaade, anndinam innde makko nden, parce que kamɓe fof o waawi invititeede, kamɓe fof o waawi waɗidude plateau maɓɓe on. O fuɗɗike étape makko ɗimmo on e kon ko mi wowlani on hankin fii mun. Levier ji tati ɗi woni activude ɗin fii eliminugol Alhaji Sellu. Terna Kamisoko. Sikki ko no woni innde makko nde. Merci beaucoup wi'eteeɗo Yacine Ba on. Si on ndaari gibi émission on fuɗɗi, ado ɓe hewtude o sujet ɗo par rapport e on plainte ɗon. Wondema ɓe waawi éliminude parti on, saakite moƴƴa yewtere nde mi jeeji on. Ƴettee o direct naɓa mo ka plateforme ji UFDG, ka nder plateforme ji nder ton fii yo ɓe nanu moƴƴa, ɓe faama ko mi woni ɓe wowlande ɗo kon. Parce que en hewti ka tawata mi yeetike on hankin. Alhaji Sellu suɓoto. Ɓe wallina fes fii politique o. Usmaani immo darda e worɓe ɓen, piirida e maɓɓe. Haa goɗɗo waawa. Ma Alhaji Sellu immo dartano goonga muuɗum on. Kono en waawataa yimɓe maaya ko maayi kon fof fii affaire démocratie. O décida hannde ɗo ko waɗunoo kon fii ko mi yewtani on fii affaire Télimélé, fii mi yewti on fii affaire Lélouma e fii Mali, ko tawata mi gaynaali développude taw. Ka jeyaaɓe Fuuta utilisa fii liɓugol Fuuta, liɓi fii démocratie. Waɗi colonisation o waawi en. Iwi kadi colonisation, Sékou Touré kadi waawi en. Iwi ɗum ɗon laamuuji arɗi ɗin fof tawi ko fiɓɓe Fuuta wona utilisé de waɗi pion. Ɗum ɗon a dammane gile Jibiyaasi si Allah jaɓi. Ngol laawol ɗo. En wuppay laaɓa petu. Na menace mi woni e waɗande Alhaji Sellu ɗo. Ko mise en garde et dernier avertissement. Alhaji Sellu si tawi ko ɓiɗɗo maɓɓe, suutere wa sifa makko kanko ɗo Zagalo. Immoto ara malmena ɓe yaltina ɗo hay vidéoji fenaandeeji e hoore maɓɓe. Fii tout simplement ɓe inni añu goɗɗo. Kono ta yawo mo. Oo ɗoo non kanko o wakkiloo o tawa. Goɗɗo yeetii lan wo ɓiɗɗo Alhaji en on. Mi sikki ko Ummu. Wo goɗɗo addani mo oo vidéo. Mi yeeta en. Tawi o anndaali ko addaa kon, o ƴetti, o udditi. Ɓay o yii oo vidéo, mo yi'uɗon on, on fop o yii on vidéo trucage mo yi'uɗon. Mo tawata on mi yiltitanoyto on ko honɗum circonstance ji, ko à quelle période on vidéo waɗa. Ko honɗun o waɗira, ko homɓe non récupéré mo après yaltini mo. Miijito baaben ma. Ɓe tawata alaa baaba ɗiɗo, alaa tato, ko ɓee ɗoo annduɗaa. A yiɗataa hay yiide ka ɓe waali ɓe ɗaanii, hara ɗaanande maɓɓe nden, wano par exemple hunduko maɓɓe no udditi, à plus forte raison goɗɗo addana ma vidéo ka ɓen wirti. Wo kanko ummo ɓay o yii o vidéo. Elle a été traumatisée, traumatisme luttoowo à vie ka ngurndan makko. Miijitee ɗun ɗon no waɗon hara ko hoore mooɗon. Goɗɗo mo tawata ko onon ari hendii mo, wuppi, looti, wuji nebban, haa o woni neɗɗo. Hannde ɗoo tawa on immo, o alaa projet ɗiɗi, o alaa projet tati. Sina argol lanna fii mon, lanna kadi fii kala kon ko tawa, parce que UFDG na Alhaji Sellu. UFDG ko héritage mo tawata en fop hiɗen revendique jeygol UFDG. Fii honɗun? Ko revendique, ko héritage mo Ba Mamadou acci. Min non, onon wonɓe ɗoo ɓen, on anndaa no mi waadiri e Ba Mamadou. On anndaa. Si on annduno no mi waadiri e Ba Mamadou, ma on annduno ko honno Ba Mamadou waadiri e Pita. Goɗɗo joɗotanoo ko nannga e wi'ugol o parti ko Labe jeyi mo. Wonande wonɓe e wowlude ɗum ɓen. Ma goɗɗo joɗotanoo ko wi'a hannde ɗoo ko Pita woni e bonnude fii parti UFDG. Goɗɗo yaltataa no wowla kan haala. Kono puisque ino woodi woɓɓe tawɓe hakkille ɗen no faaɗi, e hoore hakkille ɗen ko faaɗi kon kañum kadi ganndal ngal hino joli, ɓe anndaa ko wowletee, ɓe anndaa ko accetee, ɓe anndaa ko waɗetee, ɓe anndaa ko accetee. Ko ɓe woni e yaltude non wallitoo mo. A on journaliste oɗon terna, heɗite on émission, yi on angle mo woni e ardirde on. Ko ɓe fokkintini kon ɗoo ni, wi'ugol Alhaji Sellu faalaama elimundude parti on e wonɓe ɓen non ka parti, ɓe ndaaray neɗɗo ɗoo, sabu on neɗɗo ɗon ɓe gera haa parti on ɗaanoo, maa haa parti on éliminé. O fuɗɗike déjà ɗin campagne wi. Ko journaliste ɓe 10 o recruti. O yi'ay ɓe dans les temps à venir, déjà taw pour votre information, so yimen inniiɗo ye wallito ɓe journaliste ɓe. Waɗa ɓen fof fewndo ɗoo mise à pied, jooɗii ɓen ka cuuɗi. Hiɓe waɗde recensement maɓɓe fii recrutugol ɓe e ɗii médiaji kesi ɗi ɓe sooditi ɗoo. Goɗɗi ko kesi, goɗɗi ko tawnooɗi yehi haa woni en difficulté, en faillite, ɓe sooditi ɗi. Ɓe wowlaali non ɓe soodi ɗi ni kamɓe ka CNRD. Ɓe fondi non ɓe gollitiray ɗii ɗoo, kono ɗii ɗoo waawi immaade wo si ɓe ɗannini ɗii médiaji ɗaa nayi. Ɗum ɗon kadi c'est l'information mo duwaɗon anndude on. Mi wowlii mo nde ñande, mi yiltito kañum kadi e makko. Si en jooɗike ɗoo, en wallitaaki ɗii médiaji nayi ɗoo ɗi dartii. En finansaali ɓe wonɓe ka cuuɗi ɗoo, en exposi ɓe hannde kadi au plus offrant. Alla hinno Alhaji Umar Yeryaaɓe maakayno, wota ciikuliri ndin fele, ko neeniraawo man woni haddaaki. Nde ɗen jooɗoo fela ɗoo presse on wi'a ɓe ko ɓe vendu, nde ɗen nannga wi'ugol ɓe ɗoo wondema ko ɓe corrompu, ndaaren état no ɓe woniri non, ndaaren no ɓe wuuriri non. Lanndoɗen non hoore meɗen, est-ce que hiɗen wattani yila e ɓe'e? Parce que ko maa ɓe wuura, ko maa ɓe ñaama, ko maa kamɓe kadi ɓe wona yimɓe. Jooni non nguu laamu ɗoo, on nanii onon tigi Habib Marwan ko yewti kon ñande goo e live makko. Contrat ko honno ɓe siñidiri e makko kanko, Guinée News e Guinée Matin. Golle ɗe tawata fus ɓe alaa waɗude, mais ɗe tawata sabu kon ko ɓe siñidi ɗon ɗin contratji, ɓen ɗon suusataa immawde critique ɓe. Ɗum ɗoo le, ko journaliste jon concerné jon tigi yalti wowli. E nder non o vidéo mo mi waɗɗon ɗoo ɗe a en nan, mi yeetino on ɗin médiaji ɗi o wonnoo noddude ka wonnoo ka kaso. Mi wowli fii Africa 2015. Kanko tigi kadi Habib Marwan o ari, o yeetike en wondema o wowlii fii kanko Usu Ngoddere, fii makko kanko Zagalo, o inni ko sabu Ceerno Maaju Ba, suka men mo Doŋolon. O inni ko sabu on o yaltiri, o wowliri fii makko. Parce que hari mo contactude yimɓe ɓen fop. Menen tigi men tawano min, mi tawano e ɓen contactaaɓe. On tuma fii yo mi yewtu fii makko, mi dénigra golle Alhaji Sellu ɗen. Ko ko woni e waɗde ɗoo, naa hannde o fuɗɗi. O fuɗɗine ko ɗum gibi 2020. Duuɓi 4 goɗɗo no gollude e goɗɗum. Onon ɗon jooɗii ɗoo han jooni ɗon habbi ko tuma utta ɗon woo yotto ɗon. Ko ɗum waɗi si min non hannde, Alhaji Sellu suɓoto. Yo ɓe wallin fes, parce que ɓe gaynataa, ɓe tenataa, ɓe waawataa. Mi wowlira piiji ɗi no woniri non. Ɓe alaa tan, ɓe alaa courage, ɓe alaa on force dartagol mo. Ɓe jaɓa, Ɓe ronki, ɓe felnaaki, ɓe jaaraama ko ɓe waɗi kon haa ɗoo, ɓe weltanaama. Goɗɗo hari waɗaali sifa mum. Ko mi wowlunoo kon non 2020, min yo ɓe ƴettu flambeau on, ɓe jonna goɗɗo, ɓe waɗa sifa kon ko Ba Mamadou waɗi kon. Ɓe nananaano lan on tuma. Ɓe faamaano kadi ko honɗun mi wowlirnoo ɗun. Sonko en ɗoo, Diomaye Faye, kamɓe ɓe faami ɗun law, ɓe ndaari no ɓe waɗira plan B. On plan B réussisiri ɓe hannde ɗoo. Alaji Sellu non no e plan A gooto no jogii mo ɗon. On non plan A, kamɓe kadi ɓe faami wondema, so on nanii souvent nde mo wowla o innay, une personne n'est pas un projet de société, ce qui est complètement vrai. Puisque non kamɓe ɓe faamaali ke wondema ko projet de société, sifa no Sonko wi'iri non, essentiel on ko e men hewtu, yo parti amen on hewtu ka laamu, lanndaaki yo taw ko min. Si parti amen on hewtii ka laamu, hannde kadi en tant que président d'honneur ma en tant que responsabilité mo mari o, laɓi an hettoya e kon ko mi faalaa ɗon. Fewndo mi yewtunoo ɗun 2021, ka fuɗɗoode hitaande, yimɓe ɓe waɗanno on tuma feetuɗo. Ɓe nangi wi'ugol, on ne peut pas parler de l'après Sellu alors que Sellu no wuuri. Miɗo annditi on tuma goɗɗo, mo mi wowlataa ɗoo innde muuɗum, waɗunooɗo hay live, yilti critiquimmi ko mi innunoo kon mo ɓe naɓi on ka CNT nafataa fus. Mi wowlataa innde makko hannde ɗoo. Mi alaa ɗoo kañum kadi arde ñammintina ɓe wowlnooɓe ko ɓe waɗi kon. Ko mi ari ɗoo ko fii yo luttuɓe ɓen nanu ko mi woni e wowlude ɗoo kon. Ɓe ƴetta disposition hannde ɗoo, ɗoo yo laawaade, parce qu'on n'est pas prêt hannde kadi ko waɗaa kon golleeji haa hewti ɗoo yo ɗi bonu. Donc Alaji Sellu suɓoto. Ɓe dartoo maa ɓe dira. Kono ɓe suɓay goɗɗum e muɗum. Ɓe waawataa wonde ka ɓe woni ɗon, ɓe kagga place on ɗoo, ɓe acca ɗoo, o ngoddere ɗoo ara waɗa men ko faalaa kon. Ɗum waawataa gasode. Jentitee non ko mi wowlunoo kon on tuma. Mo tawata o jonnaama ka woni ka kaso nder ton. Ko hombo woni ka soodani mo ndun velouru, ndu o jooɗotonoo o pedala? Mi addoya min kadi seedeeji ɗi o noddaynoo, o contacta journaliste ɓe wonnooɓe malgré mo ka nder kaso ton, hay mo marnoo numéro WhatsApp 646 wal numéro États-Unis. Capture d'écran ji maggal miɗo jogii ɗoo ka o contactaynoo journaliste ɓe, o yeetooɓe yo ɓe wowlu, entre autres, wonnooɓe e o émission Africa 2015. E nanduɗe e majji, o contacta ɓe, o yeetoo ɓe sonja mo ɓe mari on ka nder kaso ton. E An ton non ko mi wowli ɗum ɗoo, kanko Habib Marwan ko Alla waɗata kon, no mi wi'iri on non. Parce que journaliste buy no anndi ko mi wowlata ɗoo kon. Bus no anndi ko si ɓe ari kamɓe humpito. C'est pas un prestige, c'est pas un mérite en tant que tel, naa ko mi mantorta. Kono complexe mo ɓe marnoo on woɓɓe e maɓɓe, ɓe jaɓataano hay yo annde ɓe aray ka toola humpitagol. Kono Alla ko waɗata kon ɗoo, suundun ɓay sumii en wawno yi'ude ndaygu ngu. Ka o nanngondira ɗoo kanko Habib Marwan, o arno jooɗii ka nder otowal makko ka suumaye ɗoo, on nanii ko o yewtunoo kon, o anndini ko sabu Ceerno Maaju Ba o yewtiri fii makko. Alors que mi arno mi wowli ɗum ɗoo, ya inna. Jentitee non. Problème nerf ko marnoo kon. Ko moni e wolde ɗoo kon non, seedeeɓe mum no woodi. Seedeeji mum kadi no woodi ɗi ɗoo, ka nder téléphone ɗoo. Alpha Condé naɓani mo on vélo. On vélo ko honno o hendori mo, ko hombo kadi soodani mo? C'est-à-dire que s'il y a des contacts avec Alpha, pour dire qu'il a des contacts avec Alpha, c'est pour déstabiliser le parti. Mais jamais le dire publiquement. On nanii ko wi'i ɗoo kon, si mo waɗi on, si. Jentitee moƴƴa acrobatie mo waɗi ɗon, parce que mo anndi contact waɗi hakkunde maɓɓe. Lamin kañum kadi insistira. No mi wi'iri non, mi waɗa mo défi. Kanko Zagalo. Ndun velooru ndu o jogunoo, yo yaltu ɗoo o prouva par A plus B. O suusataa non ngoy. O suusataa ko moni e wolde ɗoo ko. So yii mi aray ɗoo, mi attaque mo frontalement. Ko parce que so nanii puyangaari, so nanii laasijo, so nanii hula reeduujo, bako fampoojo, yiɗuɓe ɓe ɓen no yaafoo lan, kono miɗo yiɗi wowlirgol ngol piiji ɗin comme tel. Y compris non ka nder FRAPP tigi, no woodi yimɓe tawɓe ɓe yiɗaa ko mi arata mi attaque mo kon. Parce que pour X ou Y raison ɗi mi yaltataa ɗoo fii muɗum. Mais je suis libre argol yeeto jamaa on ko woni kon information. Neɗɗo on, hannde ɗoo ko woni e waɗde kon, ça ne profite pas la démocratie. Naati Pullo Fuuta wonɗe yewde fii mum. Parce que ɓe ɓe woni e saccande hannde ɗoo, ko yimɓe tawɓe ɓe faalaaka ko wiyetee démocratie fes. Ko ɗum waɗi si ɓe hendoto piiji ɗin fof ɓe caporalisa. Mi yeetike on ko feƴƴi Kindiya kon. Ko PDG RDA arti Kindiya. Ko PDG RDA jonna kañum kadi ɗuma on honno, ɗuma honno, ɗuma Sonap on. Poste ji stratégique ji ɗin fop, PDG RDA hettiray ɗi gooto gooto. Mi anndina on non, Mamme Touré, ko men denɗan. Mamme Touré, ko woni heɓude kon kon hannde ɗo, c'est un homme très gentil, très humble, très courtois. Woni mo kanko Mamme Touré. O artaali baaba makko hay huunde. Neene makko kadi, so yii han jooni ɗo ancien première dame ɓe ɓen, ko kanko woni heddiiɗo hannde ɗo mo tawata a yi'ay ɓurɗo e nawyude on e maɓɓe, mais ko kanko ɓuri wonde e barki. Kañum Hajji André Touré. Naa fii ɓay ko men siɓɓe min Hajji André Touré mi woni e wowlude ɗum. C'est un fait, mi woni on e décrivande. Kanko non yo yaltu, mi defii mo. O wowla ko hombo soodannoo mo ndun velours. Mi defii mo ɗo kadi. Ko hombo so jonnunoo mo billet d'avion makko on, yo immo o yaha France. Hôpital mo yawnoo ñawndoy e muɗum on. Mi defii mo, yo yaltu o contredisa ɗo wondema ko Alpha Condé naɓunoo mo ñawndoy to. Je le dis en français. Je défie Ousmane de sortir et nous prouver l'origine de l'argent qui a servi pour acheter ce vélo qu'il utilisait quand il était en prison, qui le lui avait offert, quand ils étaient sortis de prison, qui avait payé son billet d'avion pour qu'il se rende en France pour ses soins, parce que justement la raison pour laquelle ils avaient obtenu la liberté provisoire, les quatre, c'était pour suivre des soins, qui l'avait évacué en France, qui s'était chargé de ses soins dans un hôpital français et qui avait payé les frais pour sa garde-robe quand il était allé acheter les vestes qu'il avait achetées. Je ne veux pas parler ici des magasins où il était allé acheter ses vestes. Je ne parlerai pas de ça ici parce qu'il va penser que ce sont ces personnes-là, parce que certains d'entre eux sont des Guinéens, il va penser que ce sont ces personnes-là qui nous ont filé les informations. Voilà pourquoi j'ai commencé en Guinée. Qui lui avait acheté le vélo sportif qu'il avait, mobile, immobile plutôt, le vélo stable, stationnaire qu'il avait à l'intérieur de la prison, qui lui avait acheté son billet d'avion pour qu'il se rende à Paris, en France, qui avait payé ses soins. Bon, c'est pas qu'il devait payer de soins en tant que tel parce qu'il a les papiers français, il peut aller gratuitement. Mais il avait bénéficié de soins supplémentaires où il était allé dans un hôpital privé pour des soins et qui avait payé sa garde-robe, les vestes qu'il avait achetées à l'époque. Qu'il sorte ici. Donner l'origine des fonds qui ont servi à ce que je viens de citer ici. Je lui lance le défi. S'il sait qu'il est intègre, s'il sait qu'il est propre, comme il dit, qu'il n'a jamais trahi une cause, comme il est en train de se défendre dans cette émission devant Lamine Guirassy, et j'invite tous les médias à l'interpeller encore de nouveau pour qu'il explique ce qui s'était passé quand ils étaient en prison, à la maison centrale. Je le défie. Si toutefois il sort ici, il donne de manière vérifiable l'origine des fonds qui ont servi aux opérations que je viens de citer là, j'arrête mes vidéos et j'adhère au CNRD. Je le dis ici publiquement, je ne sais pas vous êtes combien à regarder présentement. Vous êtes peut-être 2000, vous êtes 4000, vous êtes 6000, je ne sais pas. Parce que je sais qu'avec la réduction du nombre de personnes, vous pouvez me le dire dans les commentaires, vous êtes combien à regarder. Mais cette vidéo sera revue par des milliers, voire des millions. Je le dis publiquement. On dit 1902 personnes, 2000 personnes, Yagouba Kiski dit, sont en train de regarder le live, quel que soit le nombre. Je lui lance le défi. Je le lance, ce défi-là, ce matin. Que lui, Ousmane, actuel patron du ministère des Transports, qui sorte ici et qu'il justifie l'origine des fonds qui ont servi d'abord pour l'achat de ce vélo, le vélo stationnaire qu'il avait quand il était en prison. Deuxièmement, son billet d'avion pour se rendre en France quand ils étaient sortis de prison. L'hôpital privé où il était allé pour faire ses soins, ses soins neurologiques. Et la garde-robe, ce qu'il avait renouvelé à l'époque, les vestes qu'il avait achetées, où est-ce qu'il était allé pour faire ça ? Je lance ce défi. On va continuer parce que ce que je suis en train de vous faire écouter là, c'était passé il y a un an. Jentite. O waɗi on, si. Jentite moƴƴa acrobatie mo waɗi on, parce que mo anndi contact waɗi hakkunde maɓɓe. Lamin kañum kadi insistiraali meere. Jentite moƴƴa ko ɓe woni e waɗude ko. C'est-à-dire que s'il y a des contacts. C'est-à-dire que s'il y a eu des contacts, jentitee précision mo woni e waɗde on ɗoo, par rapport e contact mo heɓidi Alpha on. Avec Alpha, pour dire qu'il a des contacts avec Alpha, c'est pour déstabiliser le parti. Mais j'allais le dire publiquement. Voilà. O inni wo si tawno contact on hakkunde makko e Alpha ko fii déstabilisugol parti on, wo o yaltayno o wowla ɗum ɗon publiquement. Mais puisque non hari contact on hakkunde maɓɓe naa fii yo déstabilise parti on, mais ko fii yo droit ji maɓɓe ɗi respecté, ko ɗum waɗi so posiri o sii ɗoo. Mais jentitee fahin, Lamine taw ɗon hino humpiti, no anndi, ɗi tawata menen kadi meɗen anndi, insisti fahin e question on, jentitee on. Mais quand je suis sorti, quand je suis sorti de prison, on m'a dit oui, c'est ton pays, mais qu'est-ce que vous m'avez dit ? O yii, himo échappude hay mo weddintinde o yalta e question on. Mais jentitee fahin ko oya insistata kon e no jaabori non. Pour déstabiliser le parti en faisant quoi ? Parce que la question de contact avec Alpha, non, non, ça n'a pas été. Ok. Qu'est-ce qu'on va faire pour dire qu'on crée les conditions de déstabilisation ? Ça veut dire quoi, déstabiliser un parti ? Ça veut dire quoi ? Après, tout, ça ne veut rien dire. Quand on est sorti, on s'est retrouvé un certain nombre de cadres du parti. Cellou Baldé, moi-même, El Hadji Diouma, des gens de la France, Thiobo Baldé, les Samba, on a trouvé un groupe de cadres. On a décidé de faire un diagnostic du fonctionnement de l'UFDG pour proposer des solutions. On a fait, pendant un mois, on travaillait vraiment pour analyser toutes les faiblesses de notre organisation, aussi bien sur le plan politique que sur le plan du fonctionnement. On a fait un document qu'on a adressé au président de l'UFDG pour le conseil politique. Et le lendemain, on a appris qu'on était en train de faire un complot. Hiɗon annditi nde yewtere ndo wi'ɗo ino wo ɓay ɓe yalti ka kaso. Annditen non yaltugol maɓɓe ka kaso, wonande maanditiiɓe ɓen. Juldeere hikkunoonde ɗon nden, fédération ji ɗin intérieur immino ari hiwragol Alajji Sellu nden juldeere ɗon. Kanko Usmaani Gaawal, hari mo tawanoo e arnooɓe hiwriiɓe. Ɓay o ari o hewti nden ñande Alajji Sellu yewtuno yewtere nde tawata hiɗo maanditi. Ɓe wi'i ɓay tun hannde kadi Alpha waawaali déstabilisude parti on de l'extérieur, hannde kadi ko de l'intérieur o woni déstabilisude parti on. Ko ɗum waɗi hannde kadi himo recrutude cadre de parti on goo ton, o suyna ɓe geɗe, o jonna ɓe ɗen. Hiɗon annditi mi arno haa mi ɓari ndi waɗuɓe ɗum ɓen. Kanko non tigi, himo waɗi ɗo liste, o inni wo ɓay ɓe yalti ka kaso. Fewndo tawi Ablaye Ba, kañum hino maapi waɗugol vidéo ka woni e wiide ɗon, Alpha Condé, c'est un ancien président, Alhaji Cellou, c'est le président démocratiquement élu. Fewndo tuma kamɓe tato eɓe fanki. Alhaji Serif, Sellu Balde, e kanko Usmaani Gaawal, kay ɓe alaa wolde hay fus. Kono yiiɗo anndini en ɓe retrouvino. Ko jonni ɗo liste on ɓe retrouvino. Wo ko ndaarugol ko honɗum woni dysfonctionnement e parti on, ɓe ndaara ko honno parti on réglirte. Annditen ɗo non, et c'est important on précision ɗon. Ko ɗum waɗi si min yo ɓe UFDG ɓe heɗito moƴƴa. Jentitee ɗo moƴƴa, mi yeetike on, jilngi wongi ñaamude poomre nden. Hingi ka nder parti nder ton. Alajji en hino anndi ngi goy. Hiɓe anndi gilɗi ɗi nder ton. Hiɓe anndi kañum kadi wonɓe e noddude ɓe ɓen suufa wi'a ɓe ko satti ɓili o Alajji en ton aru. Hiɓe anndi kadi suynuno ɗumannunooɓe ɓe ɓen arnooɓe waɗi ɓe pression on inni yo ɓe yaltu tinna e ɓe hittin. Yeetiiɓe hay e ko honno ɓe yaltirta. Yeetiiɓe plan on fof du début à la fin. Hiɓe anndi ɓe kañum kadi. Ko woni e yaltude ɗo ko yo public on kadi anndu ko woni nder ton kon. Parce que hannde kadi ko maa laaɓinen. Gere on no fokkiti ɗo wona ko waɗeede hakkunde Pita e Labe. Mi anndintina en non siège UFDG on Pita. Fewndo ka coup d'État on waɗete, hari siège on jattitanooma pour faute de paiement. Annditon non député on Pita ko UFDG. Maire on Pita hari ko UFDG. Ɗiɗo fof ko UFDG jeynooɗi. E nder non o émission gooto ɗo tigi mo explique, fewndo wi'ano députation ko yimɓe ɗiɗo sur toute l'étendue wakkilino waɗande hoore mum campagne. Ko kanko Zagalo e kañum Sojulde. Hannde ɗo non konto Sojulde woni? Ɓe afoola non. Ɓay ɓe anndi ko ɓe kotiraaɓe am. Honorable Sojulde hannde konto woni? Mi yeetino min ni, Monsieur Alpha Condé no waɗde nun ari décret mo dissolvayno kañum gouvernement makko on, o waɗa gouvernement d'union nationale mo tawata décret ji wonnooɓe jeyanooɓe ka nder parti, hari déjà inɗe maɓɓe jonnaama, ɓe suɓike ɗin poste ji, hakkunde ɓe wonnooɓe nun ka port, hakkunde ɓen occupé ɓe nun fonction ministérielle e ɓe wonnooɓe nun e régie ji. Jentitee non ko woni e wowlude ɗo ko. Ko ka makko on kanko, Usmaani Gaawal yaltitani on ɗo. Ka woɓɓe goy no hedditi nder ton. No mi wi'iri on non, naa junngo an ngon utilisoto yawgol nannga mboddi ndin. Golle ɗe jogiɗon nder ton ɗe, ko onon tigi yahata nanngira ɗe wootiri wootiri. Kanko non Usmaani Gaawal ɗo, o inni ɓe retrouvi, ɓe yewti. Précision on non, no mi wi'iri non wonɗo importante, c'est que fewndo on tuma hari ko maapiɗen naa restructurgol parti goy. Ko élection hino yaha. mo tawata victoire on hollaama par A plus B, tablette je ɗen, résultat ji ɗin fow compilaama haa hollaama ko UFDG gagné. Discussion alaa e mun, tabitanii fow. Kono ɗoo yo ɓe yewtu no on résultat ɗon confirmete, woɓɓe goo kañum ko woni e yewtude ko hombo wonata remplaçant o Alhaji Sellu ka parti. Waɗee ɗoo non pause moƴƴa. Ɓenndinon hakke moƴƴa, jentitoɗon o parti mo woni e yewtude ɗoo fii on faamu réponse question ji ɗi lanndiɗen ɗin ɗiɗi. Est-ce que kon ko fondi ɗon no waawa laataade? Un. Deuxièmement, ko honɗum woni risque mo kañum UFDG mari on fewndo ɗoo à travers o sortie? Parce que annditen ko le 2 juin exclusion o waɗa. Timmaali taw hitaande. Kono Gibi o excluya ko fewndo ɗoo non kañum Ousmane Gawal woni e yal. Voilà. Exclusion on Gibi waɗi fewndo mi wowluno. Miɗo annditi ka commentaire ji, saakite moƴƴa live on. Mi jeeji on saakite mo moƴƴa. Identifié kañum kadi concerné ɓe moƴƴa. En fof seeditoɗen ko Tola woni e wowlude ɗoo kon hannde. Fewndo mi wi'uno le fait de l'exclure tun haaɗataake ɗon. E problème on kadi lannaali. Miɗo annditi hay ka commentaire ji. Ɗoo kadi miɗo yiide sifa ɗin commentaire ji no ƴawde ɗoo. Hakkunde ɓen wonɓe e wiide Alaji Sellu no anndi ko woni e feƴƴude ton kon. Ma Alaji Sellu no contrôle situation. C'est-à-dire, on doit yaltude e oo ɗuma ɗoo. En doit yaltude e ngol ɗaynindiro. Taw on ɗaynu hoore mon, ɗaynon men kañum kadi. Ɗayne hoore mon, continue ɗum ɗon. Kono hannde kadi o wata ɗaynude jamaa o. Parce que onon wonɓe e immaade ɓen tun ɗiɗi e tati kala nanngon e wi'ugol Sellu laamoto. Seede alaama wunde ko ƴiwonde. Sellu laamotaako no jooɗi ka woni ɗon Senegal. Ɗum ɗo wutte junngo onon wonɓe ɗumannaade ɗo ɓen fop. Ñande fini weeti wo laamu ngun ɓurta woni woɗɗaade Alaji Sellu, woɗɗo UFDG, woɗɗo Pullo Fuuta. Parce que kanko Zagalo ko ko woni e waɗde ɗo kon fop, ko ɗum ɗo non ɓuri yurmude. Ko ko wona utiliseede ɗo kon fop, haa ñande o gayna utiliseede few, o gayni waɗde ko watta kon fop, ko nden ñande non o wonata surpris. On finoy ɗo tun ñande goo nanon rip makko. Mi wowla mo ɗo non fii o nanu moƴƴa, o annda ko moni e wolde kon. O annda na ngayngu makko moni e yewtirde. Mi yetto ɗo kadi Alaji Saydu e moƴƴa ɓe nana. Ñande o gayni waɗde mission makko on fop o gayni. On finoyay ɗo tun nanon o waɗi arrêt cardiaque o maayi. O anndata kañum kadi kon no warira. Mi wowla ɗo o annda. Ko mi yewti ɗo non kadi no fewti kanko Mohamed Abdoulaye. Parce que kanko Mohamed Abdoulaye ɗo taw o annda no woniri non relation mo maridi non e ɓe Kankan ɓen, kanko e Mamadi Doumbouya. Hannde ɗo il fait partie ɓen ɓe tawata Faranay no huulani fewndo ɗo ni. Parce que déjà taw poste mo ɓe naɓi on e mum, mi yeetike on ko mi proposananooɗo poste ministériel ɗiɗi ɗi non. Mo ƴetti on kanko ɗo Mohamed Abdoulaye. E kanko Usu Zagalo, ɗiɗo ɗiɗi non ari hawtindirte non woni ko Tola ƴettayno ɗiɗo fop. Ko mon e wolde ɗo kon non, on yaltay haa woɗon ɗo, on yaltay yeddo waɗon ko ɗuma fop. Mi jaabotaako, mi hawja fes. Ñande mi waɗno live ɗo, min e laamu ngun no ka taraw. On sikkuno ko sama kala mi wonno wolde. O yi'anii non onon tigi hoore mooɗon ko honno partage ji waɗiraa. Mi yeetike on kadi ko honno ɓe waawiri repêchirde woɓɓe rek on duisa ɓe ɓe adda. Appuijo makko on nun kanko, Zagalo ɗo, o perdiɗo appui njano, o ambassadeur jo ittaɗo ɗo, o perdiɗo on appui njano. Fewndo ɗo ni salut makko on fop, ko ɓe yalti mo ka gouvernement, o waawa non fuɗɗaade gere on. O yi'ay non, dans les jours à venir ɗo, on bataille mo moni e wowlande fii mun ko on non e fuɗɗoraade. Ko wondi o fonda, o accita e ko, mo waɗde ko gookiru watta kon. Ɗon anndi kulaaru, si ndu jaaɓitaade e hakkunde calɗi, ndu accitata salndu ko ndu jogitii ko ndu nanngaali salndu goo. Kula hun, nde no jaaɓitoo e hoore calɗi leggal. Ndaare, nde ndu accita wo goɗɗum aray ndu nanngi taw goɗɗum. Anndugol makko non o alaa garantie fus hannde ɗo. Si tawii o démissionni ma o ittaama ka laamu, o henndaaki objectif makko mo mo faalon. Parce que ko haano ɗon faamude ko ɗum o wugganino o primature. Alaji Sellu woni ministre de la pêche, woni ministre de la télécommunication, woni premier ministre. Ɗiɗo fof non kanko kadi o woni ka Habitat, o woni ka télécommunication. Habitat on remplaci hannde kañum kadi ɗuma on honno, e ɗuma honno, e ka Alaji wonno kon ka pêche. Télécommunication e télécommunication on, parce que ari on tuma mi sikki ko transport e télécommunication, sina mi faayi ko ɗiɗo ari hawtindirno. Alaji Sellu occupé ɗin ɗo. Alaji Sellu waɗi 11 ans e nder gouvernement. 11 ans, Alaji Sellu no e gouvernement. Alaji Sellu woni premier ministre, ko ɗum ɗo mankirnoo mo kanko kadi o heɓano dartora. O yi'i non hannde kadi kon ko tawnoo mo habbinoo ɗoo ƴetta jonna on mo tawnoo fewndo ka wonnoo ka parti UFDG, projet makko on non fop ko torraynoo mbuuɗi. Ko wonnoo ɓen ka diaspora ƴettaynoo mbuuɗi jonnira mo. Parce que Zagalo ñaami mbuuɗi yimɓe extérieur ɗoo. Fédération ji ɗi annduɗon en fop extérieur, hay so yaltiino jinndugol. Mbuuɗi ko o kookaynoo kon. Woni ko Asie, woni ko Afrique, woni ko Amérique, woni ko Europe, ka o yaarunoo wo mbuuɗi, maletti ko ɓe jonnaynoo mo mbuuɗi kon, c'est pas petit. Force makko on non fop hari ko araynoo non o tororoo mbuuɗi fii yo ɓe jonno mo, ko honno o ɗaninirta fii Baawuri. Baawuri non ƴettee nommé hannde kadi premier ministre e hoore makko. Ko ɗum waɗi hankin si mi ekkuti non ɗi audio ji, min mi jentite ɗi audio ji ɗo, ko hombo yaltini o audio ɗo, mi yeeti on ko hombo atti yaltinde o audio. Mi yeeti on kadi ko honɗum o yaltiniri o audio, ko fii wota goɗɗo noddu mo ñande goo so fuɗɗike wolde ɗo fii affaire politique, nanga mo wolangol ina il doit pas parler de politique. O fewta on tigi non o yeeto mo 30 on. Ko ɗum o yiɗi. Ko innugol a waawataa la wowlande fii politique, si ɓe yehi kadi ka Mamadi, ɓe jooɗike yeeso Mamadi, ɓe jooɗoo ɓe inna, o waawataa yaltinde o audio ɗo, o wowla ɗum ɗo, o jooɗoo. D'ailleurs, taw ko ɗum woni projet maɓɓe kamɓe CNRD. Ko ɓe ɗanni fii RPG, ɓe ɗannina fii UFDG, ɓe waawa non imminde hannde kadi kandidaajo maɓɓe on. Mo tawata on, au moment venu, mi yalta, mi jonna on ɗo non hannde indice goo kañum kadi. Mi huncitana on, parce que hino ɓatoo tun. Ɓe nomuno chevalier d'ordre national du mérite. Wiyeteeɓe, mi sikki ko Ibrahima Sori Diallo, mi sikki ɓe wiyetee. Yette Dialloɓe. Fewndo CNRD ɗon anndi waɗi coup maɓɓe on pet. On tuma en innuno, oh, ko ɓe woni e waɗde ɗo, on ɓe ari fittangol golli, ɗum a honno Pullo Fuuta. Ko ɗum waɗi on yii chevalier d'ordre national de mérite ko Yette Dialloɓe waɗa. Lande moƴƴa ko homɓe woni ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Lande ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ko homɓe woni ɓe. Ɓen, ɓe mari ɓiɗɗo waɗoɗo finance, si je ne m'abuse. Mi woltaa ɗo innde makko nden. Ko indice mi woni on e jonnude ɗo par rapport e neɗɗo mo mi inni on ma Farana eno jogii comme candidat. Sooriiɓe nayo Farana. Civiljo gooto. Kankan civil ɓe nayo, sooriijo gooto. Bataillon ko ɗo woni. Mamadi non o annda jiiteeli wonɗi e huɓɓude ɗo ɗin fewndo ɗo. Yiite goo huɓɓoy ka nder palais nge huɓɓoyta. Ngen non huɓɓoyoy ka nder palais, si nge huɓɓoyi, hawnaaki yo ɓe yi'oy mo kanko Mamadi Doumbouya mo wallinira wano Samuel Doe wallirana non ñande goo e civière. Si tawi Monsieur Alpha Condé ko wuurɗo Monsieur Alpha Condé on yaltinano jindina e hoore action. Kanko Mamadi, risque no woodi yo taw ko image makko ka wallina e hoore mo taƴita kucun kucun, ɗum circula e inbox ji taw, circula e page ji, ƴette no yahe wallino e nokkuure e carrefour mo jama on fof arata yi'a. Yiyete mo ɗum ɗo moƴƴa. O nana ko mo woni mo e wolande ɗo kon. Ɓe Farana ɓen, ɓe fokkitanii mo. Enen non en jooɗto ndaaren goy. Gamol maɓɓe ndarɗe meɗen. En kellay. Mi wowliraa ɗum ɗo fii yo jamaa Lagine on jooɗo habbo kon ko woni e waɗde ɗon. Non, non, non. Don't get me wrong. Naa ɗum woni objectif Toola. Parce que ko ɗii live ji woni arde ɗannina on. Si mi ari mi wowli ɗum ɗo, eɗon jooɗaade wi'on, ok, jaka changement on no waɗde habboɗen on changement. Non, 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 non. Idi Amin waata arde wona président ka leydi ɗo. Wutte ɗum. Laamu Seeku waata artude Lagine. Yo Allah dandu en ɗum. PDG RDA ko eɓɓi kon, ɗum maayay ka nder woofoonde muuɗum ɗon, toƴƴintaake. Sakko ɗum ɗon, ko hay woofetaake, hay ɗum woofetaake. Nde woofoonde yande ɗo, ko nde wonɗen arde fusende ka nde waali ɗon, ka nde yani ɗon taw, ɗo yo nde woofe, ko ɗon nde arete taw nde lancee. Ko ɗum non mi ari yeetagol on ɗon. Donc kanko Usu Zagalo, yo finu, si o finaali. O annda on projet makko mo fokkintini ɗo, yo wallin mo. Alaji Sawidu yewte moƴƴa suka mooɗon o. Yewte mo moƴƴa. O nana o faama. O annda o aƴƴa, o arsika o ɓuri Jallo Teli. O aƴƴa, o arsika o ɓuri Yaasin Jallo. O aƴƴa, o arsika o ɓuri Bari Jawwaadu. O aƴƴa, o arsika o ɓuri Bari Trois. O aƴƴa, o arsika o ɓuri ɓe ɓe mi limti ɗo ɓen fop. Ko deftere moƴƴinaa fii Fuuta. Ko ilol ndiyan. Ko neeɓi saaƴaali won ñande saaƴi o kaka woyi ɗo rewrata. E nga'al non, ɓe fokkintini kañum kadi ko woowi kon. Ko waɗunoo kon haa ɓe Timbo ɓen piiridi e ɓe Faraana ɓen, ɓe Timbo ɓen sahimbina, hay si polgal heɓino, en jooɗotaako ɗoo haa ɗum watta ɗoo kañum kadi. Ko ɗum waɗi si toola yaltay ɗoo woni yeeto on ado waɗde. Mawɓe Fuuta ɓen, mi fewta ɓe ɗoo kamɓe kadi mi yewta ɓe. Hiɗon anndi ko wonɗon e waɗde kon. Naa non mawɓe Fuuta fow goy. Woɓɓe e mawɓe Fuuta ɓen. Hiɗon anndi kadi hoore mooɗon. Mawɓe Fuuta ɓen ko e cenɗe ɗiɗi ɓe woni. Ka senngo diina e senngo ka dawla. Senngo ka dawla ko Tabital Pulaaku e Coordination Fulɓe e Haali Pulaaku. Mamad Bayloy no ka kaso. Duuɓi 2 woni e sutaade. Himo jogoraa fii kon ko tawata en yii ɗoo le 1er décembre. Mamadi en ko yaltinannoo en ɗoo à la fin de l'année. Wi'anooɓe wo waɗi coup d'état. Ɓe yaltinani en hay vidéo mo ɓe waɗi ka ɓe wanno déclaration maɓɓe on. O jooɗii kanko Mamadi Doumbouya, ɓee ɗoo procès waɗaaka hoore maɓɓe. O inni wondema hannde kadi o graciyi ɓe. En yii ɗum ɗon. Wonnooɓe waɗande mo kanko coup d'état dey, kanko ɓe wonnoo waɗande, naa e goɗɗo goo. Mamad Bayloy no ka kaso, ça fait plus d'une année. Fii supposément wo himo waɗde hari déstabilisation contre Messi Alpha Condé, naa contre maɓɓe dey kamɓe. Contre Messi Alpha Condé. Mo tawata kamɓe CNRD ɓe ari ɓe ittii mo, ɓe ittii wonkiiji. Si ɓee ɗoo ɗiɗo non, kanko Mamad Baylo e o groupe ɓe Cissé ɓen ɗoo. Si ɓee ɗoo fow ko innanoo ko projet on ɓe jogii. Kamɓe non Mamadi Doumbouya on projet ɓe ari ɓe waɗi mo. Ɓe jooɗike hannde ɗoo ka laamu. Si tawi ko sariya wonanoo waɗeede, Mamad Baylo luttayno e nder kaso. Mamad Baylo yaltinirtene ɗoo wa ojji bondi liile, jamaa fof yi'a mo ɗoo. Ha? Onon wonɓe ndaarde lan ɓen ɗoo. Onon mawɓe wi'uɓe ko mawɓe Fuuta. Wonɓe e Coordination Fulɓe e Haali Pulaar. Ɓe tawata hiɗon anndi discours mo mo wanno ɗon on. Ñande inanoo ka stade. Wondema on aray inno mo kanko Mamadi Doumbouya, jonnitu men ɓiɗɗo amen on. Kono naa ɗum ɗoo woni golle mon. Onon wonɓe Canada ɓen, mawɓe noddunooɓe Tijjaani yewtuɗon ɓen. Min neltuno Tijjaani e mooɗon. Mi faala yo on wattu ila moƴƴa nani. Miɗo teddini on. Mi faalaaka e taw classe on ko hakkundeeji meɗen, ko men ɓiɓɓe mooɗon. Kono ɓee ɓiɓɓe mooɗon ɗoo ɓe ƴettuɗo waɗɗon fus, hikkinɗon intérêtji mooɗon ɗi yeeso. Hiɗo waɗde complotji. Ma onon wernonoo ɓen ɓeyngu Doumbouya, Labe. Hiɗon anndi. Ko moni e wolde ɗoo kon non, ko teddungal taw mi woni on e yewtirde. No Alla daalirnoo non, haa hannde o lettaali, o imminaali taw goɗɗo. Haa hannde. Haa hannde mi araali ɗoo, mi fingiti e liveji an ɗin ɗoo, mi naɓaali taw ɓatakuru e mooɗon. Mi yewtiri on teddungal. No mi wiiri non nder ɗoo, mi yaltataa ɗoo e kene, mi wowla goɗɗum hara mi waɗaali taw médiation à l'interne. Hiɗon anndi non sabuuli no hakkundeeji meɗen. On pusɓe ɓe mi linti ɗoo fof, woni ka diina, woni ka dawla, hiɗon anndi. Parce que ko hakkunde ɓen tawɓe ko karmokooɓe an, maa karmokooɓe karmokooɓe an, maa ɓen tawɓe hiɗen mari sabuuji. Hiɗon anndi ɗi, yiltitotaako e majji. Hakkunde non sabu mo mariduɗen on enen, e sabu mo mariduɗon, engagement mo mariduɗon on e Fuuta, ko engagement mo mariduɗon e Fuuta on ɓuri hittude. Si on waɗaali ko habboraɗon kon, ko wallaahi men waɗay ko duwanoɗon waɗde kon. Men waɗataa non ko duwanoɗon waɗde kon, hiɗon heddii ka wonɗon ɗon, ka placeji mooɗon. Ka mi yaltunoo ɗoo min ni hannde kadi révolution on fokkiti on iway. Woɓɓe noddan non tuma inni jonnu men tan. Heɗo, men waɗay ko lanndiɗon kon. Kono wota on yaltu ka réseaux sociauxji. On fof on suivi ɗoo e entrevue wannooɗo on Saudi. Addannooɓe lan on entrevue wi'i ko min yewtaa ɗon, min no innde a wowlaaka nder ton. Ko fii blogueur ɓe yewtaa fii mo, min naa mi blogueur. Si innde an non wowlano nder ton, mi arayno kadi mi jooɗoo ka ganngunal ɗoo, mi jaaboo. Yel ko mi wowlanaa kon. Taw non, hiɗen ɗoo taw e nder gunndoo ɗe waɗde gere on. Mi faala non, ko waɗunoo kon Fuuta, il y a plus de 300 ans, duuɓi 300 e goɗɗum ko waɗunoo ɓaawo ɗoo. Mi faalaaka e memmintin on gere ɗoo. Puisque non onon ko nden lowre ɗon faalaɗon naɓude men. Sikkon, en yiltitoto ɗo kadi ɓaawo. Menen mi wona ɗo tun itteteeɓe sadaka fii laamu. Woɓɓe ara jooɗo wuttengo. Fellitee, obstacle amen arano on ko onon. Fii yo mi waawu hewtoyde ka men faalaa ɗon, onon wonɓe e sutende mo kanko Usu. Fewndo ka investiture ɗon anndi ko waddanoo kon ka suudu mooɗon. Hiɗon anndi ko yewtanoo ɗon kon. Ɓeyngu Monsieur Ba Ousmane wonnoo ɗon ka nder Tungarru ka wonnoo ɗon ɗon. Hiɗon anndi ko wadduno ɗon kon. Miɗo jogii ɗo enregistrement ko yewtanoo nden ñande ɗon kon. Kanko Usu Falima ka o arno o tawi on ɗon. Fii yo fokkite yahe ka stade, ko waddanoo ɗon kon, ko wi'uno ɗon kon onon, Madame Ba, mi alaa wowlude ɗo taw. Audio on himiɗo ɗo. Si jamaa on fof heɗitike on audio, annday rôle néfaste mo wonɗon e jouer on. Alors que non hiɗon anndi onon moodi mon hino tawanoo ittanoo ɓen e laamu feƴƴungu ngun. O rôle mo wonɗon e waɗde ɗon, son sikki ko ngayngu Alhaji Sellu wonɗon e waɗirde ɗum on falji. Hannde ɗo no mi yii hay dennabooji ka waɗi ka sikkuɗon ɗon onon à cause d'une union sacrée onon o waaway waɗde muuma suuka ɗo a ronke annde ko woni e waɗde kon. Ko ɗum si mi inniri onon ka UFDG hiɗon woni ɗaytuɓe ɗon woni naïf. Parce que hiɗon wondi e gilɗi bonɗi ɗin ka nder parti mooɗon ton. Men jooɗotaako ɗo non haa gasa men fanka haa ɗum ɗo gayna waɗude ɗum. Si ko onon ko on naïf, menen na men naïf. Ko ɗum waɗi, si je suis sans concession envers o cause wona ɗo e waɗeede ɗo. Mi jooɗotaako à l'étranger. Mi wona hannde kadi en exilé. Mo tawata on hay yumma an nawnay miɗo reeni no wonɓe e waɗde empêche ɗum ɗon ɓe anndi ko musiɓɓe an. Ɗum ɗon o wutteengo. Ko ɗum waɗi si mi inni, si on sikki ko innugol aray proposanan mi goɗɗum ɗo fii yo mi fanku, ma o rewa e yimɓe fii fankingol lan ɗo, yo on anndu on fenay woni. Ɗum ɗo mi wowlna on, ɗum ɗon mi takkotaako kan, ko fenaande wonɗon ɗon e mum. Onon ɓe wonɓe e waɗde ɗin démarche ji ɗon. Wakkiloɗon non, ko mi nani kon hiɗon e mum. Ko mi nani kon hiɗon e mum. Hannde ɗo, mi alaa jonnude innde sirifuuɓe ɓe contactuɗon ɓen. Mi alaa naatde ɗum ɗo. Mi anndina on non oo ɗo, ƴetton naɓon mo moƴƴa ka coordination. O parti mo moni e wowlude ɗo moƴƴa, naɓon mo ka coordination. Mi anndina on. Kon ko jooɗaniɗon ɗon, nafata mon dey jooɗanoɗon fii ko tawata haray no moƴƴi. Deesidon o paykun wonɗo ɗo, toranoɗen oo ɗo Alla haray en waɗaali ellaaji waɗnooɗi ɗin ka feƴƴi. Toranoɗen oo ɗo Alla yo Alla reesiso e ɗum ɗo, hara ko ɗum jooɗaniɗon. Si ko contraire mum yawɗon jooɗiɗon, haray mi hulanii en. Parce que mi wi'ataa haray mi hulanii on onon tun, haray mi hulanii en. Mi wi'ataa mi hulanii haray hoore am min tun, haray mi hulanii en. On tinii ɗi kolli ɗo, sa sappike ko ɗiɗiiji ɗin fewti. Tatiiji ɗi a luttuɗi ɗin koye maa ɗi fewti ka. Nafata mo wara kon ko jooɗaniɗon ɗon, kon ko yi'uɗon ɗon fii muuɗum. Hara koye moƴƴi dey. Si tawi naa ko moƴƴi, o yi'ay ko ŋalɗini on. O yi'ay ko ŋalɗini on. Annditon non ko avertissement hannde mi yalti o sortie an ɗo. E ko dernier avertissement on ni. Mi yaltitoytaa ɗo sur o sujet ɗo. Woni onon wonɓe ɓen ka mawɓe, ka diina, woni onon wonɓe ɓen ka dawla. Mi ara ɗo e mawlugol. Ɗum ɗon en feƴƴii ɗon hannde kadi. Parce que kanko Usu Falima mo wonɗon e wallitaade on ɗo. Parce que hiɗon huli goɗɗi. Wota o yaltinɗi e hoore mooɗon, maa wota o waɗuɗi e hoore mooɗon. On suɓoto. Dignité mooɗon on, kisiyee mooɗon on, onon, intérêtji mon ɗi marɗen ɗin. Maa kisiyee Fuuta on fow. Intérêt mo Fuuta fow jeyi on, njaggu waɗaa ngon fow huure Fuuta yon immo sacrifice on ɗum ɗon iwa. Onon kaɗɗo mari ɗon choix. Donc je me résume. Alhaji Sellu waɗanaama hannde choix e o direct ɗo. Yo ɓe suɓo hannde kadi ɓe ronki. Wonɗo yeeso maɓɓe on no ɓuri ɓe politique, no ɓuri ɓe doole. Ɗum ko kanko Usu Falima. Ɓe winda lettre wonde maɓɓe démissionni, yo congrès waɗo mo tawata na ɓe candidat. Ɓe acca non worɓe luttuɓe non hannde kadi gerda. Aa, hiɓe anndi o combat ɗo ɓe décidi, ɓe yollike e makko, ɓe yahay haa ɓe lutta e mum maa ɓe gaynoya. Et par conséquent, ɓe immo ɓe ara ɓe tippo ka ring Lagine. Ɓe ara ɓe hewta ɓe laɓɓinana en ko ko tawi no tuuɗi ɗo. Hanki mi ekkutini on audio, ko ancien ministre jo tigi ari laɓɓini, wowli ɗin ɗi mi wowlunoo. Wondema Mamadou Sylla innaaɗo soodi on hino jooɗi Lagine no jinda ɗon, goɗɗo nanngaali mo. Alajji Sellu ɓe tawata ɓen toor maɓɓe on fow ko tawi innaama ko kamɓe wonno ministre des transports. Ko ɓe waɗi wo ko innugol ngol ɗum ɗo harno ka patrimoine an, jooni hino mi jonni on non jooni yeeye. Ministère de budget on ƴetti yeeyi ɗum ɗon. Sooduɗo on jooɗike wi'i ado yeeyeede tawo konte noddii lan. Inni ko an soodata huunde kaari, mi yeeyiima non prix kaarijo ko maa ƴetta. Parce que hiɓe du'a mo mbuuɗi. Kanko kadi, puisque mo anndi mbuuɗi goo état on no du'a mo, mo anndi ko yo ƴettoy goɗɗi tun o watto ɗon ɗin mbuuɗi ɗi ɓe du'a mo, mo tanƴini no hettataano ɗi. Donc o heɓi occasion ɗo no hettira mbuuɗi makko ɗin. Ɓe inni o avion kono no ñawli mbuuɗi. Israël, a yoɓoyay ton. Sellu noddaa fii innugol ngol bon meɗen yeeydi avion maa on, ko honɗun wi'uɗaa? Yeeso makko ɗon o inni, ah, président o yeeyay tun o avion. O inni, yii mi yeeyay mo, mi lanndaaki ma kañun kadi. Ɗun ɗoo Mamadou Sylla tigi wowli. Kono Alhaji Sellu mari ɗon ko wowli. Donc kamɓe en gaynii ɗon. Tabital, coordination e almaamiiɓe Fuuta ɓen. Onon kadi on jonnaama ultimatum. No mi wiiri on non, mi waɗii doy. Gibi fuɗɗii, gibi Alhaji Bano en feƴƴini. Haa hewti hannde ɗo hiɗon anndi gere mo on ɗon e waɗde to mo. Ari non jooni haa hewti ko ɓiɗɗo mooɗon hino e kaso. Ɓiɓɓe mooɗon hino naadaa e kaso, wii Lagine fow hannde ɗo no waɗaa e kaso. Ɗo yon waɗu politique no teddungal hettiri e Fuuta, hiɗon jooɗii ɗon, hiɗon reconduisa reconduiseteeɓe, hiɗon wallitoo ɗo walliteteeɓe. Fuuta gaynii yeebaade. Onon kadi suɓee. Yo wondu e ɗii laamuuji ɗoo, nde ɗi yoolee, yoolidoɗon e majji. Maa waɗon ko ɓeya mawɓe waɗunoo kon fewndo Merci Alpha Condé, noddunooɓe ɓe an ɓe wi'i, si tawii ko menen woni e soutenir Alpha, men jonnii mo lebbi tati. O iway. Tawton jamaa on fewtinon jikiriiji mooɗon e tornde Alla ko wonɗon waɗde kon fow, zaawiyaaji ɗin fow immo waɗa muraadu wootun ndun. Gayniden e ɓee ɗoo Fuuta hetta teddungal mooɗon. Vous avez le choix. Si Allaahu Lanɗo on jaɓii nde mo artitoya jooɗoo ɗoo, nde miɗo yalta ɗoo ko preuve ji on mi e yaltudude e muuɗum. On tuma non gooto taaroyɗon dey, miɗo waɗde live on ɗoo nanga wi'ugol toolata juin ɗum ɗoo, wota ɗum ɗoo nane ko mawɓe waddi e kaarijo. Parce que on tuma hiɗon anndi si ɗum ɗoo fof nanaama anndete ko wonɗon e waɗde kon en sourdine. Mi aray mi jooɗoo ɗoo, no yiiɗon mi yaltiniri ko mi yaltini ɗoo kon fof, mi jooɗoto ɗoo mi juina audio ji ɗin fof. Woni échange privé, woni communication ɗi waɗɗon e téléphone, woni ɗi waɗɗon goɗɗi e entrevue ji ɗi tawata ko wowluɗon e on entrevue ɗon kon par rapport ko feƴƴi kon e ɗi échange ji ɗa fof nanay no naniranoo non hankin ɗi audio ji Monsieur Bah Oury ɗo. Hiɗon anndi miɗo gayna. Ganngunal ngal mi jooɗii ɗon ngal, kala ko woni e feƴƴude kon fof aray haa tawa min mi hewtanmi ɗo. An ton non ko toola wonɗon yiide no yewta ɗo. Mawɓe no ɓaawo toola, fayɓe no ɓaawo toola, sonnaaɓe no ɓaawo toola, duwiiɓe no ɓaawo toola, corps de métier ji ɗin fof no ɓaawo toola. Ko toola woni arde ɗo jooɗo yottina. Ko ɗum si mi wi'ata on, taw mawni fii an. Mi torike non Allah wonu ballo meɗen, hawrindina e sawab. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.